Khai le, Tedim Football News pan ci leuleu ni. Tedim Football News Facebook page le YouTube channel ah follow, subscribe hong piaksakte tungah lungdam mahmah. Hong piaksak nai lote in zong follow, subscribe hong piaksak lai un cin thum nuam ing ei. Tua video ah pen Arsenal te transfer thu tawm cilik khat gen to ni in ah, damlohna tawh aw zong suak zo mel lo ahih manin ah tam gen kei ni in ah, Arsenal in pen tua transfer ah mi thum ngah khin. A masa in ah a bek uh ahi Piero Hincapie pen nungkum ah a nga tawh sap hi in ah tun bel a lei suak taktak maw. Tua hi in ah hih pa pen Arsenal ten a ngahsa ci ni in, tua khit ciang a ngah thak uh pen a kungpang uh David Raya i a zian ding pen Illan Meslier, tua pa pen Leeds United te kungpang hi in ah Arsenal in ah David Raya i a zian ding a kungpang khat ngah. Hi in amah pen free transfer in sum piak kul lo a mawkna ci ni in ah tua tawh Illan Meslier pen Arsenal tung. Tua khit ciangin ah a tawngpan ah pen Club Brugge a sui Greek legend a min pen Christos Tzolis a cih pa, hih pa kum 24 pha pan, tua pa pen Arsenal in ah Club Brugge pan a pawng tan 35 tawh sap ding a zong thukimna ngah khin. Hi in ah hih pa pen kum 5 sa cho ding mah hi in, 2031 dong kum 5 sung Arsenal a sui ding. Tua hi in ah hih pa pen pawng tan 35 in Club Brugge a suina tawm khat gen to leng, a beisa season ah puai 52 Club Brugge a ding a sui. Tua sung pan goal 20 le goal nih khum, goal 20 le goal kua assist. Tua hi ciang a hih en leng pen hih pa pen a sia vet lo. A kum zong tawm, tua hi ciang a pawng tan 35 bek tawh ngah cih pen Arsenal te mi lei dan pen hoih mahmah hi cih. Arsenal te mailam ah Leandro Trossard mun ah a zat ding a a lei uh ahih manin ah mai kum ah Premier League, Champion League, Pidun League a dang FA, EFL te khawng sui le uh hih pa zong mun hong ngah toto ding ahih ciangin ah bangzah ciang Arsenal ah a mang kizang thei ding hiam? Leandro Trossard dan a hong hoih ding hiam? Ci dan mah hi in tua pen et toto ding. Bang hiam cih leh tua ciang amah den a gen goal 20 le goal nih khum, goal 20 le goal kua assist cih pen maimai lo hi in ah, ahi hang a tua ama hong tun nading pen Premier League ahih ciang a ama i suina sa league sang bel baih lo zo, baih lo zo tham ding. Tua ahih manin ah hih pan Arsenal ah bangzah ta ci, bangzah ciang a ci suan hong pia zo ding hiam cih et toto ding hi in cin. Tua lo Arsenal in lei nop lai bel a tomin gen to leng Queen Lea Bruno Guimaraes pen personal agreements khawng zong ngah khin ci dan hi in ah, tua lo Newcastle tawh a man zah ding kiho lai, tua khit ciangin ah Morgan Rogers zong Aston Villa tawh kiho lai ci dan, tua ciang Julian Alvarez bel Atletico tawh bangzah ciang a kikum to ding uh hiam cih Arsenal te transfer thu et toto ding. A masa in ah Piero Hincapie ngah khin, kungpang a hian ding, Illan Meslier ngah khin, tun tawngpan ah Leandro Trossard tang ding, Christos Tzolis zong ngah khin hi cih Arsenal te transfer thu a tomin tua zah gen hi ni, lungdam ei le.